Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сӕ службӕ адарддӕр кӕндзысты ног бӕстыхайы миграцион фарстыты фӕдыл управлени бабӕрӕг кодта мидхъуыддӕгты министр. Алания, Осетия и Дагестан. Мыхуыры рацыд Цыбырты Людвигы монографи ӕмӕ йын уыд презентаци. Живая история. Цхинвал. Культурон проекты фӕдыл уагъд ӕрцыд пресс-конференци. Фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ куысты уавӕртӕ. Миграцион фарстаты фӕдыл управленийы кусджытӕ сӕ службӕ адарддӕр кӕндзысты ног бӕстыхайы. Абон уагдон бабӕрӕг кодтой мидхъуыддӕгты министр йӕ хӕдивджытимӕ ӕмӕ баззадысты райгондӕй. Азылды рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Къуырийы райдианӕй миграцион фарстаты фӕдыл управленийы кусджытӕ рахызтысты ног агъуыстмӕ. Абон объектмӕ инспекцион балц сарӕзтой мидхъуыддӕгты министр Гӕбӕраты Родион ӕмӕ йӕ хӕдивджытӕ, ӕхсӕнадон ӕдасдзинады милицийы хистӕр Плиты Игорь ӕмӕ ифтонгады хайады хистӕр Марданты Спартак. Ведомствойы хистӕр лӕмбынӕг ӕркаст объекты техникон характеристикӕтӕм ӕмӕ бабӕрӕг кодта службӕгӕнджыты уавӕртӕ. Миграцион службӕ 10 азы дӕргъы куыста арендӕйы ист хатӕнты. Ныр сӕ дӕлхӕйттӕн ис сӕхи агъуыст, кӕцы дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн, куыд ведомствойы персоналӕн, афтӕ ӕмбӕстӕгтӕн дӕр. Уӕ куысты уавӕртӕ дӕр фӕхуыздӕр сты, уӕ домӕнтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Усе хӕсунӕджени сӕмӕй уӕ куыстмӕ более лӕмбынӕгдӕр уӕ кусун баротмӕ. Дарддӕр дӕр мидхъуыддӕгты министрадӕн йӕ бон цы у, уымӕй уын ӕххуыс кӕнджыстӕм, уымӕй уӕм кӕсджыстӕм, сӕмӕй адӕмӕн сӕ сӕ хъуыддаг фенчондӕр уа. Управленийы къухдариӕгад ӕмӕ кусджытӕ райгонд сты сӕ уавӕртӕ ӕмӕ бузныг загътой ведомствойы сӕргълӕууӕгӕн. Стыр бузныг афӕнды мидхъуыддӕгты министрадӕн, ахӕм здомӕн кӕй радих кодтой, кӕй нӕ сарӕзтой. Ста сараздзынӕн нӕхи здомӕни кӕй уыди, мӕнӕ зӕхх здоны ис, федтон уыди къуындӕг здоны, алкӕмӕн дӕр йӕхи кабинет ис. Ӕз стыр бузныг стӕм. Ног бӕстыхай уӕвынад кӕны Тугъанты Махарбеджы номыл уынджы, паспортон визӕйон службӕйы цур. Уый фадат ратдзӕн паддзахадон лӕггӕдты процесс оперативонӕй дӕр ӕххӕст кӕнынӕн. Четкъуты Регина, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Централон ӕвзарӕн къамисы кӕронмӕ бахӕццӕ республикӕйы президенты бынатмӕ кандидаттӕй къухфысты сыфтӕ исыны процедурӕ. Фӕстаг бон къамисмӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой партийы Ивдзинады лидер Кокойты Зурабы минӕвӕрттӕ, парти Иры фарны сӕргълӕууӕг Цоциты Хох, парти Алания патриотты раразмӕгонд кандидат Уалыты Мурат ӕмӕ инициативон къорды номӕй кандидат Кудуты Хъазбег. Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамбулты Марат раздӕр балӕвӕрдта йӕ гӕххӕттытӕ, уымӕ гӕсгӕ президентон ӕвзӕрстыты нырмӕ хайад исынц фондз кандидаты. Теперь у Центральной избирательной комиссии в установленный законом 10-дневный срок предстоит рассмотреть пакет документов, проверить их соответствие избирательному законодательству Республики Южная Осетия, а также достоверности содержащихся в них сведений. По итогам данной проверки ЦИК будет принимать решение о регистрации кандидата либо об отказе в регистрации кандидата по основаниям и на условиях, предусмотренным избирательным законодательством Республики Южная Осетия. На данном этапе основной задачей ЦИК это является обеспечение полной всесторонней тщательной проверки представленных сведений и принятие решений строго в установленном законодательством порядке. Алания, Осетия и Дагестан. Мыхуыры рацыд стыр ахуыргонд Цыбырты Людвиджы монографи ӕмӕ йын уыд презентаци. Чиныджы дзырд цӕуы Ирыстон ӕмӕ Дагъыстаны ӕхсӕн историон ӕмӕ культурон ахастытыл. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдӕгӕй банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй чиныгӕн егъау нысаниуӕг ис адӕмты ӕхсӕн арф бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны хъуыддаджы. Презентацимӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. Цхинвалы Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд историон зонӕдты доктор, профессор, Уӕрӕсейы сгуыхт ахуыргонд Цыбырты Людвиджы монографи «Алания, Осетия и Дагестан»-ы презентаци. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ, культурон ӕмӕ зонадон сферӕты минӕвӕрттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бӕрзонд аргъ скодтой чиныгӕн. Людвиг Алексеевич издал столько книг, что все эти, их можно все считать шедеврами осетинской историографии. Ноджыдӕр ын бирӕ бантысӕд Людвиг Алексеевич. Эту книгу, когда мне презентовал Людвиг Алексеевич еще зимой, я с удовольствием ее, конечно, почитал. И прежде всего, понятно, что меня интересовали первые главы, все-таки аланский период, Аланы. Но не менее интересно для меня было оказалось последующие главы. Тем более там, где говорится о культурных связях, о связях между представителями науки, культуры и осетинской, и дагестанской. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ монографи у Ирыстон ӕмӕ Дагъыстаны хсӕн историон ӕмӕ культурон ахастыты райрӕзтыл ӕрдзурыны фӕрӕз. Мной было создано, написаны книги относительно исторического прошлого наших народов, этих народов. И в итоге получается, что начиная со скифской эпохи, с первого тысячелетия до нашей эры, наших установились уже отношения с нашими ираноязычными народами у народов Кавказа. Дело в том, что скифы, совершая свои походы, большей частью они совершали, в Переднюю Азию совершали через Дербентский проход в итоге. И, конечно, они проходили не шагом, но оставляли в какой-то степени по пути продвижения свою культуру, свой след. Цыбырты Людвиджы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕй гӕнӕн ахӕм уӕрӕх темӕйы ӕппӕт ӕууӕлтӕ иу уацмысы ӕрӕмбырд кӕнын. Ацы раиртӕст арӕзт цӕуы рагзамантӕй абоны онг. Коцты Константин Цыбырты Людвиджы монографи схуыдта иттӕг хорз дӕнцӕг гуманистон бӕрндзинадыл иузӕрдионӕй баззайыны хъуыддаджы. Никто не может поставить под сомнение достоверность представленных данных или добросовестность автора. И фундаментальную ценность его труда как источника фактологии и примера уважительного диалога с историей соседей. Выход монографии «Алания, Осетия и Дагестан» – это событие, выходящее за академические рамки. Книга утверждает простую, но часто забываемую истину. Народы Кавказа связаны не только географией, но и общей тканью культуры, пронесенной сквозь столетия. В этом отношении книга Людвига Алексеевича Чибирова выполняет важную функцию, возвращая исторической науке ее гуманистическое измерение и напоминая, что знание прошлого должно служить не разделению, а взаимопониманию. Цыбырты Людвиджы чиныджы презентаци банымайӕн ис ахсджиаг цауыл Хуссар Ирыстоны зонадон ӕмӕ ӕхсӕнадон цӕдистӕн. Я подозревал, что вот такая монография должна появиться рано или поздно. Почему? Потому что алано-дагестанские отношения, и в книге об этом сказано, они имеют очень глубокие корни. Первые аланы отмечены на берегу Каспийского моря в районе Дагестана под названием маскутов. Были споры о том, кто они, что они. Теперь выяснили, эти маскуты являются, собственно говоря, аланами или теми, кто со временем стал называть себя аланами. Но и в дагестанской хронике Дербентнаме, это 14 век, но там описываются события, начиная аж с 6 века нашей эры. И у Масуди, и у многих других сказано, что этот дагестанский контингент постоянно пополнялся аланами. Причем аланы туда приезжали из той Алании, которую мы знаем на Северном Кавказе. Так что отношения, конечно, были очень тесные. И Людвиг Алексеевич сделал, конечно же, очень правильно, что выбрал эту тему. Он с ней блестяще справился, потому что там есть и раздел, посвященный археологии, этнографии, фольклору, лингвистике. Это, конечно же, трудно, но выполнимо. Хуссар Ирыстоны раздӕры президент Бибылты Анатоли банысан кодта чиныджы стыр ахадындзинад адӕмты хсӕн арф бастдзинӕдтӕ фидар кӕныны хъуыддаджы. Эта книга, она интересна не только в плане научной работы, но и в целом, как в принципе сам Людвиг Алексеевич сказал, это в принципе направлено на нахождение точек соприкосновения народов для того, чтобы все-таки та дружба, которая была во время существования Советского Союза, чтобы она как-то начала возрождаться. В принципе, она начала возрождаться. Историон зонӕдты доктор, профессор Цыбырты Людвиг йӕ чиныгыл куыста 4 азы. Ног фундаменталон рауагъды тираж у 500 экземпляры. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Искусственный интеллект в науке. Лекции ахӕм номимӕ бакастӕуыд ахуыргӕндтӕ ӕмӕ студенттӕн. Техникон зонӕдты кандидат Ольга Атаева ӕрӕмбырдуӕвджытӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдта ныры дуджы цифрӕйон инструментӕй пайда кӕныны фадӕттыл. Банысан ӕрцыд, ахӕм ногдзинад райсынмӕ цӕттӕ кӕй у зонады дуне дӕр. Лекци цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ исӕн къордмӕ дӕр. Аннотаци ныффыссын, архивон документтӕн зонадон анализ саразын, раздӕр иртасынгӕнджытӕн ацы куыстыл-иу бахъуыд ӕнӕхъӕн мӕйтӕ ӕмӕ азтӕ. Ныр рӕстӕгы цыдимӕ ӕмӕ аразгӕ, ома искусственный интеллекты фӕзындимӕ фадат фӕзынд ацы куыстытӕ ӕнцонӕйдӕр ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр бакӕнын. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ алкӕй раз дӕр ӕрлӕууы фарст, аразгӕ интеллектӕн йӕ бон суыдзӕн адӕймагы баивын ӕви нӕ? Организатортӕ фидарӕй зӕгъынц, нӕйы. Ацы лекциты сӕйраг нысан у зонадон куыстытӕм бацамонын, ацы цифрон инструменттӕй раст пайда кӕнын куыд хъӕуы, уый. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд лекци «Искусственный интеллект в науке». Ахуырадон проект «Популярная наука»-йы фӕлгӕтты. Йӕ сӕйраг нысан у республикӕйы зонадон ӕхсӕнадӕн равдисын, куыд хъӕуы ӕрвылбонон архайд автоматизаци кӕнын ӕмӕ размӕцыды архайдтытӕн куыд ис фӕтагъддӕргӕнӕн, уый. Искусственный интеллект сегодня так быстро входит в нашу жизнь, причем не только в науку, не только в образование. Вообще, вот, допустим, человек интересует какой-то его вопрос, он задает вопрос кому? Алисе, да, или там с гигачатом часто уже пользуются. И сегодня просто не знать, что такое искусственный интеллект, не пользоваться им, это уже даже, мягко говоря, не модно. Хуссар Ирыстонимӕ йӕ фӕлтӕрддзинад дих кӕны Уӕрӕсейы раззагондӕр специалист, техникон зонӕдты кандидат Ольга Атаева. Уый у Уӕрӕсейы зонадон академийы информатикӕ и управленийы федералон раиртӕстыты центры хистӕр зонадон кусӕг, у 100 зонадон публикацийӕ фылдӕры автор. Лӕмбынӕг ӕвзары дунейы политикӕ цы тенденцитӕ ӕндавынц, уыдон. Но прогресс не стоит на месте, и в любой области сейчас применение новых инструментов только ускоряет и повышает качество работы. Поэтому как бы мы уже не в будущем, он уже с нами. Как бы. Поэтому это важный вопрос. Я буду рассказывать о применении искусственного интеллекта в научных исследованиях, а в частности выделять задачи, в которых он может сыграть положительную роль, и обсудить проблемы и задачи, в которых как бы человек остается как бы на первом месте. Лекци стыр цымыдис сывзӕрын кодта аудиторимӕ, залы уӕвджыты хсӕн ӕрмӕст ахуыргӕндтӕ нӕй, фӕлӕ студенттӕ дӕр. Интерактивон форматы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бар уыд раттын цымыдисгӕнӕг фарстытӕ дӕр. Ӕргом, цымыдис, комкоммӕ ныхас ӕмӕ ног зонындзинӕдтӕ. Мадзал фенын кодта, цифрӕйон фидӕн кӕй уӕвынад кӕны ӕмӕ зонад кӕй у цӕттӕ йӕ райсынмӕ. Бязырты Стелла, Туаты Давид, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Удӕгас истори. Цхинвал ацы культурон проект ӕххӕст цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Йӕ сӕйраг нысан ӕмӕ сусӕгдзинӕдты фӕдыл абон радзырдтой организатортӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Аст монументалон нывы рафидауын кӕндзысты нӕ горӕты бӕстыхӕйтты систӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн авторы ӕрмдзӕф, фӕлӕ куыстытӕ ӕххӕст цӕудзысты нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксана. Проект «Удгас истори Цхинвалы» нысан у аивад горӕты тыгъдад куыд райгас кӕны, уый равдисын. Цыма горӕт гом арвы бын галерея фесты, уыйау. Агентство «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд ацы культурон рухстауӕн проекты фӕдыл пресс-конференци. Нӕ республикӕйы сӕйраг горӕты бӕстыхӕйттыл нывӕрд цӕудзӕн аст монументалон куысты. Мы приехали не так давно, но в Южной Осетии мы уже себя чувствуем как дома, потому что делаем, ну, то есть мы столько прекрасных людей встречаем и действительно делаем это как для себя, потому что мы уже, ну, очень вдохновились. И мы также планируем посещение музея всей команде. Вот, и знакомимся с культурой, продолжаем. Ирон нывгӕнджыты уацмыстӕ ӕвзаргӕйӕ организатортӕ тырныдтой нӕ адӕмы хиӕмбарынад ӕмӕ адӕмы удыхъӕдмӕ ӕввахсдӕр чи у, Нарты эпосы рагон таурӕгътӕй суанг абоны онг нӕ историимӕ баст чи у, ахӕм фӕлгонцтӕ равзарынмӕ. Хочется отметить то, что мы не просто взяли работы и решили их как бы переносить на стены. Мы связываемся с художниками или с их родственниками, общаемся, рассказываем о нашей задумке и, разумеется, спрашиваем разрешение на использование. В данном случае это работа Магреза Келексаева, точнее, роспись по мотивам его работы. Мы лично с командой приходили к нему в гости в мастерскую, общались, и это была прекрасная встреча. Он поддержал это начинание. Вот. В общем, сейчас эта работа, ну, в ближайшее время станет уже полноценной частью города. Пресс-конференцийы уӕлдай ӕргом здӕхт ӕрцыд горӕты тыгъдады аивады интеграцийы процессмӕ. Афтӕ ма цӕмӕй цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн дӕр уа ӕнцондӕр ацы монументалон куыстытӕ фенын ӕмӕ ссарын. Для нас не менее важно, чтобы команда художников, которая приехала в Осетию, была знакома с местной культурой, поскольку никто здесь не был ранее. Этот процесс был также очень внимательно и трепетно изучен нами заранее. Мы подготовили такой внутренний особенный документ, в котором осветили основную историю этой республики, основные традиции, культурный словарь, разговорник, опросник, любые правила поведения, конечно же, которые могут быть полезны в процессе жизни в городе. Это ни в коем случае не ограничивает художников, которые приехали сюда, наоборот, расширяет их кругозор, возможности для диалога с местными жителями. Ацы куыстытыл чи кусдзӕн, уыцы нывгӕнджытӕ ма куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ нывтӕ уыдзысты аст, ныв ӕрцӕудзысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты. Уӕлдай банысан кодтой, зӕгъгӕ, цы ирон нывгӕнджыты куыстытӕй пайда кӕндзысты, уыцы авторты стиль бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕн ног техникӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕй пайдагӕнгӕйӕ. Вдохновляет реакция людей, которые подходят, спрашивают, удивляются, говорят какие-то речи, да, вдохновительные, чем-то угощают для того, чтобы у художника были силы не только моральные, но и физические. Это на самом деле очень важно, вот этот обмен энергией между нами и жителями, чтобы мы глубже погрузились в атмосферу для лучшего прочувствования этих и создания монументальных полотен, которые мы переносим. Это очень важно. Ӕрцӕугӕ специалисттӕн ма сӕ фӕндтӕ ис ахуырадон программӕтӕ ауадзын, лекцитӕ ӕмӕ мастер-класстӕ, кӕцытӕ раргом кӕндзысты нӕ нывгӕнджыты куыстытӕн сӕ сусӕгдзинӕдтӕ, хуыздӕр бамбарын кӕндзысты сӕ историон ӕмӕ культурон нысаниуӕг. Куыстытӕ ӕххӕст цӕудзысты нырыккон технологитӕм гӕсгӕ. Создали такой маршрут, который будет сопровожден аудиогидом, навигацией и дополненной реальностью. То есть у каждого желающего будет возможность, отсканировав своим смартфоном QR-код, навести его на стену, и рисунок в буквальном, жизни, в буквальном смысле оживет. Да. Этот маршрут будет идти, как я уже сказал, через весь город, и его длина порядка 4 километров. Он будет сопровождаться от навигации, и мы уделяем особое внимание тому, что нужно знать автора оригинала. То есть вся информация на навигационных табличках будет прежде всего двуязычной, и на ней будет отображено как название работы, так и имя автора. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проект сыххӕст кӕныны хъуыддаг суыдзӕн ӕрмӕст ахсджиаг культурон цау нӕ, фӕлӕ ма ахъаз фӕуыдзӕн, цӕмӕй культурон туризм нӕ республикӕйы рапарахат уа. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Дурӕй дидинӕг. Коллекци ахӕм номимӕ бацӕттӕ кодта не мбӕстаг модельер Бекъойты Хох ӕмӕ хайад райста ӕппӕтуӕрӕсеон этнофестивалы. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ та ныр дӕр модельеры архайдӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Хохы ныхӕстӕм гӕсгӕ, йӕ фӕнд у ацы коллекци Уӕрӕсейы цалдӕр равдыстмӕ рахӕссын ӕмӕ модӕвӕрджытӕн ирд тӕлмӕнтӕ балӕвар кӕнын. Хуссарирыстойнаг дизайнер Бекъойты Хох, бренд Бекоев Collection, бацӕттӕ кодта ног уӕлӕдарӕсы коллекци Петра Флёр, дурӕ дидинӕг, зӕгъгӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон этнофестиваль Рон 2026-мӕ. Равдысты премьерӕ уагъд цыд гом арвы бын, Цӕгат Ирыстон-Аланийы столицӕ горӕт Дзӕуджыхъӕуы, Сӕрибары фӕзуаты. Масштабон дефилейы бынат уыд 80 дизайнеры куыстытӕн. Ацы этнофестиваль ссис ацы азы централон модӕйы мадзал. Ӕвдыст дзы цыдысты традицион историон фӕлгонцтӕ нырыккон силуэтты ӕмӕ авторон техникӕты уылты. На фестивале я показал свою новую коллекцию, которая называется «Петра Флёр», что в переводе означает «каменный цветок». Для вдохновения этой коллекции для меня стала сильная женщина. Я вдохновился сказкой о царице Медной горы, произведением Бажова «Каменный цветок». В своей коллекции я хотел показать грубость камня и нежность цветка, поэтому на моих платьях много цветов из очень деликатных нежных тканей. А сама коллекция, она состоит из грубых, напоминающих фактуру камня тканей. Концепцийы идея ӕнцой кӕны сылгоймаджы тых, кӕй нӕу эмоционалондзинады ныхмӕ, фӕлӕ кӕй у йе ххӕстгӕнӕг, царды зындзинӕдтӕ ивы рӕсугъддзинады ӕмӕ миддунейы тыхмӕ, банысан кодта дизайнер. Хуссарирыстойнаг кутюрье ма банысан кодта, ӕппӕтуӕрӕсеон этнофестивалы хайад исын ын кӕй ссис ӕрвылазон традици. Проект азӕй-азмӕ кӕны уӕрӕхдӕр. Фестиваль «Рон», он проходит каждый год в городе Владикавказ, и с первой его организации я каждый год участвую на этом фестивале. Для меня очень приятно всегда приезжать в город Владикавказ, показывать свою коллекцию. Фестиваль, он сам очень сильно разросся, потому что изначально это был маленький фестиваль, сейчас это проходит на главной площади Владикавказа с огромным подиумом. Было очень много дизайнеров, очень много выступающих, было много гостей. И это уже показатель того, что фестиваль становится значимым и становится объемнее. Ныртӕккӕ Бекъойты Хох кусы Ульяновскы театрӕн дарӕс хуыйыныл. Ӕввахс нывӕзты та йын ис коллекци Дурӕ дидинӕг Уӕрӕсейы цалдӕр равдыстмӕ рахӕссын. В ближайшее время буду работать над спектаклем «Недоросль» в Ульяновске. Какая-то часть работы уже проделана, вот все идет уже к финишной прямой. Премьера будет в сентябре. И до сентября буду в Ульяновске, а потом я буду уже участвовать в пару показах, с которыми вот сейчас веду переговоры. И уже в осеннем сезоне будут несколько показов, где я тоже буду показывать вот эту коллекцию «Петра Флёр». Хох сӕйраджыдӕр кусы индивидуалон заказтыл, йӕ дарӕс ис зындгонд адӕймӕгтыл. Уыдон сты эксклюзивон дзаумӕттӕ, кӕцытӕ хуыд ӕрцыдысты конкретон адӕймагӕн, концерт кӕнӕ цытджын мадзалмӕ. Кутюрьейы ном зындгонд у Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейӕн ӕддейӕ дӕр. Йӕ хуыд дзаумӕттӕ йын чи дары, уыдоны хсӕн зынгӕ оперон зарӕггӕнӕг Джиоты Вероника, уӕрӕсейаг режиссер ӕмӕ актрисӕ Юлия Хамитова ӕмӕ ӕндӕртӕ. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон унитарон куыстуат Энергоресурсӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй майрӕмбоны 14 августы райсом 10 сахатӕй изӕры 5 сахатмӕ нӕ республикӕ баззайдзӕн ӕнӕ электроэнергийӕ. Йӕ аххосаг у электрохызӕджы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕй цӕудзысты, уый. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 14 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дын 4 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 3 ӕхсӕвы 19 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 5 ӕхсӕвы 19 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 5 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.